Ekhaya ziyatyiwa into zamama. Ngicithakele kodwa sifuna uyithatha ngoba iphaa ngaphezulu kanye elitsheni phaa phezulu kwelitye. Khangele zaziyalezele foni zaswela imisila. Foni ziyancinci ngathi zimbuku kodwa embizeni incasa singapha. Uthetha inyani phi umdala kunosatana kwedini. Asithi noma ngumlenze eSpringbok. Aku wena man. Abo besendithakazela mani into ngenyaniso ndibona bekhaya edloba ijova ngale ngani zathi ndithethe mani. Owejiki. Mani leli nobhele sinomnqweno into ngenyanisi mayihambe yosebenza belalini emangweni. Yenze nje ngesiqhelo nalapha elalini iyagqwesa ichurch enhle kodwa ndide ndayikhupha belalini ndayisa kwenye imango ngasendla hayi kange ndiyabiza ngenza ngolu hlobo. Ngehlobo isenza ngale lalini ndibona manje neliseka manje ufumene umhlolo sendinayo nendawo efuna uthakazela ngoku. Wayetshilo ubhela kusindi neqhaqa ukuthi. Ngapharusha lento ibhaqekayo. Le nhloko inobithini Ngiyazela ngibuze kulo mfana uyifumana ngaphi ucingo. Efoni sixakwe nayileyo yembize phakweyo kwahambe kulahlwa inhloko kodwa ke makhe sivuke sayibona. yabona njengoba benditshilo ndizawuvuka ndivukele namhlanje ngoba uke ndibone into onganyanisa ayinawusebenza lapha kwayo ibisebenzile ngeyakuhle Into onganyanisa kubuthonga buhle ebusuku ndimane ndiyicinga ndizama ukukhangela uba ndingayigqiba njani nale nto yayithi igqibeleni nde ndazama ezinye iintloko ke nabo. bona mani imbombulu bendizifuna into onganyanisa ngoba ndifuna uzijonga uba zenza njani ndizona phambi kokuba ndifike phaa ndizokwazi ke ngokuzibona phaa uba zenza njani. Awuvoni ndiyicenge mani ndibomba yenza le nto ndiyifunayo ndibone kakuhle kuba hayi ukufa kufikile ngeli hlobo ingqina ngalo khange kubekho nento ephathwayo. Ndiyabona wena ziyasebenza ezi kakuhle kuba ke kule ndawo bendibeke kuyo kwagadi kwangezi zesiqhelo nazo zibetha kuyo akongxaki ke ngozawusebenza kwinto onganyanisa kodwa foni ayiyafundekela ngoba ndiyaba kuthini. Hayi ungazilungisela zonke izinto kodwa umbetho obulapha hayi foni kuyacaba kusebusika ubandi ndanga. Into bendizimisele kuzo namhlanje kanti ndizimisele embetheni ophele esinqini. Foni ibhubhu sigcina umbethe qha. Hayi ndanga izongxaki zindwala ndawo bathimbu. Akunje akunzima foni kodwa le bhuku yaphinda yawabamba amanzi kodwa saba sathini sesilapha nasicambuze emanzini enhlanje. Ndinazo namhlanje ingxaki kakuhle ngaphandle kwale into yonakeleyo ngamanzi apha entlanjeni sawuhamba njani kodwa awakho maninzi awumane siphepha ngaphandle kwaleyo umbethe heyi awuhamba nathi ngomntu. Kanti ke la manzi sasikhule siwasela ngoba sikhula qhala umfutho asempilweni nje bakufeyi nje abangasento zawuthini. Okoko ndawasela ona ude ukhole uyasela nje ubusela amanzi anendawo emuncwana aphinda akukhothe ngoku ndingaba yintoni ngayo. Avoni into ohamba ezintlanjeni nje buhamba nje ungaze ucimba yonke indawo iqinile ngaphansi kanti njengoba kwamanzi siwabona yakhona esingawaboniyo nawo ayahamba ahamba phansi komhlaba inkatha ziyamiqa lapha vele athi tyhu. Hey jumpu sawuthini awuna iqaphele hey atshona nyani mfuni Demo Hey yangithukile. Shit ngibona nditshona nabo hey ihlango gcwele amanzi hey ngaphakathi oko bezingekho manzi. Hayi ke ingqele yaqasela ndawo banda nyani ngaphandle kwaleyo kutheba ungathi usahamba uzibonise ukuthe gabu ngamadolo. Sathela masele zenhlanu yalambiza izawuzala kakhushe zanhloko zifakazi Nazi ke landithi leyapholiyeza ngoba famba ugabhe ngoliseshushu beke labana zozugabha naku nangoku. xa sifika kule ndawo ngecwaka thina nozisolo besipholile intoni saziyeka namzulu sizibona. Okusihlela basiboni banansi phambi kwethu ingalilitye kwayona kudala esijongele lambila nathi siyayibona siyibona siqitha kuyo ngamehlo kudala sijonga foni kwatsha esayibona hayi machitheni. Avoni ngehlobo into ongenyanisi seyenze ngayo sendibe nelunda ndibomba ukufa kufikile ndanga ngicinga usuzina nehlobo yenza ngalo mani bethi isikhwenkwe fundi. Inye ngokwesifumeneyo kudala ihleli phambi kwethu singayiboni into nayo ngosisabali basizayofika njani phaa kuyo ngoba ithele ngokwangapha kwalamatye bafuneka sibone ukuba sinawuthi ichusi yofika phana okanye siwele sithi qinga phezulu. Avoni sihlala ithuba elide apha side sibone into mani hayi akho nento evelayo kudala sijonga ade kuvele nto tu kodwa ke ndibomba masithuthe mani sizazifumana ngezantsi apho kodwa into ongenyanisi. Afoni siyabala ngoba masehle kudala sihleli apha sibone into ecwaka sifuna uthula leya sihambe ke ngosikhweza. Engathi ngechithwa lo manzi nkukhu ibalekile ngoba sizokwazi uyofika kwelatye sesithi gqinga phezulu nangezantsi ingathi lo bhaqolo lizokulunga. Amacebo besinawo ngokuba thina sizawufika sibethe ibhaqolo phaa sizalise imbiza kasikhuphe intloko ingathi azawujika ngoba kunzima ukukhwela kula matye ngaphandle kokukhwela kula matye
Fana make siqhubeke sawubuya ngokula matye mos singehla kodwa indlela yethu izawunyuka sawubona igqiba xa sibuye siyibona ibiphelele. Hayi mani ngethamsanqa nyani sifumane ezisekuhleni ke ngapha ngezantsi. Yebo siphinde sizawujikela kwezinhlambo nje basihamba emanzini sizawuthi nazi ahleli phezu kwamatye hayi into ngenyani zomana ibhinqe ngazo kuwo ubona bafondeni hayi liqele ntanga ihlaba yohlula. Ngichithakele kodwa sifuna uyithatha ngoba iphaa ngaphezulu kanye elitsheni phaa phezu kwelitshe. Sifuna ukufika siyithathe sibone ke ngoba sinawubheka phambili kanye sifumane na amambini noma ntathu ngizoqinisa. Qha into engixakayo ezinyamazini ukhutsha abantu abangodala ondazingela impilo senje kufumaneka abantu abangodala ndaba kuthini. Yabona ke ukuthi umuntu onguthatha bethenga umlilo incanca yithi ndiyiphuvile lembila indoda le. Qatha nencama ngomlilo ayishwabani tu. Hayi yabona lo umqondiso nathi siyafuna ukubona make soyiqhathisa sibona awulizutsha nelungu lomzimba sibone nje bayikhona ingxaki na. Ndiyawufuna ukubona lo umqondisi make senyuke siyoqabula ngaphezulu elalini sifike sibase pha siboma xa siyiphala nobhelo ngathi siphala inhloko ikhona na ilungu lomzimba lezawuhlala limenqona lingakhange litshe ngumlilo noma kutheni. Avoni sisakhula kwakuyintsomi ngezimbilezi kuthiwa zaswele imisila ngoyalezela hayi nobhelo uyangqina uba yanikela funi. Yanikela eyaswele Njengoba ke sipheka ngapha ujole behlabela udumo labo makuchetyweni. imise basifuna uyiphala ngokuphala kwethu siyinqunqe ke ngosikhuphe into ngaphakathi siyipheke ibuya iqoma mathixo funa iphila ngezimo. Wona into sajongile kwabe kusithi indoda imka nesisusu sayo nje basigqibile ucheba nje hayi jula ndizafuna uhlamba iyo into enzahlamba kodwa awumke nesisusu sakho ndanga uyawufika iphele ndifumana lo mkhono kodwa wena iyavuka manje embizeni ndingancinci nje kodwa inkulu ngencasa funa. Ayisulele enhloko kodwa hayi akho nento esele eziko. Bongabe ujonga ingcondo nyana ukukhatywana bona ayo ncasa ezweni nje basiqwela nje ubhela uphethe inhloko hayi bheka usika belungu mfundi. Asiyabelwe mini phela. Asiyabe phakathi. Akhala lonke lamadoda ngencasa funi nohuntshu uyayincoma. Atyeka yona. Yabona sahleli njalo kufika enye intwana apha ithi nenyusi ifo kanti le ntwana iyazihambisa nje izawuthi ayizaza bozikhona. Yabona lamadoda ataneenyosi sidiye ngoku kule veki zayo ba umuntu akayange ukuphakuleni ngoku igqithe embonjini akungxaki sizawuhlathina sekufika ezantsi ehlathini kodwa Yebo ngasibuza lo muntu wase wagwanya ngoba ebethethe ngenhlambo xa simsenhlanjeni kwakaya. ungathethi ngalapha. Hawu yasinyisa. Intwana yasisokolisa le ifika ngokuthi hayi azikho ngaphi isiyakelani sehle siyofika siphinde indlela de sifike xa sifika enhlanjeni bakhomba ke efonini silapha ngoku hayi andizazi bhuti bazingaphi yo hayi siqobile aboma masinyuke siphume asizonceda basibe sidini masijike ngoku aphinde simame ndoda ngabantu abo umntana uthi kwinyosi maqala yozikroba abuye athi Vona siqabele kade apha bubhele nikhumbuza babe sithe sizawuthena nelidaka nelithanda ulahleka kodwa inkuni zona zafuna. Sizale impela veki no. Zinkuni zodwa. Sawuthini yona? Masiyazi plan kodwa. Ngoba siyaphela. Yabona indindawo uthi uJohn boma xa ungumntu ingxaki ziphela xa ungekho emhlabeni ubuse lapho sezazibona nabo ubuhlanti ngoku. Into sifuna uzenza kodwa takane lisukile ngoku qha into ebaleke ubuhlanti buyaphela. Kaba koko inkuni phela. Sawubhe kanjani? Kufanele lambe lifika ithuba loma nithuthe ndenyuwe ndiye kwelabhayo kodwa xa ndifika phaa ndibendiqonda bafuna into ongenyeza mayiphuphe. Kufikele laa thuba loba mandithuthe mani ekhaya ngoba ke ekugqibeleni ngizafuna ndihambile ndiphinde ndibuye. Kodwa njengoba ndihamba nje ndiphinda ndithena noJola ndawufika apha eBhayi babe sendikunikile umfanekiso ngqondweni wento ibisenzeka kule veki phela edibene neenyosi. Kodwa ngoku uJola xa ndiqala umfumana kule veki heyi uJola uyakhuza naye babecima umabhelandile unxelile ngosethu uba ebeyolela fondini ozibopheleleyo asithethi ngabantu abangakholwayo mani ngoku idlule loo nto leyo yokukholwa nongakholwa ozibopheleleyo osekhona ohamba le ndlela siyihambayo ngoku masiyifake ndawo yonke sicaka kulapha ngomvulo nalo lidinga liyenzeka enye nenye masingayihuli. Yena uzixele uba masize kum ngozilapha efondini umvile esithi makube kusuku. Yibona ibe ngathi uyayolela lo mfo sidumba thina unomqhelo kanti hayi ke sekunjalo kunyanzelekile ke ngoku. Ngitsho kala nami
Ucinga mna uthetha ngezi sizitya inyosi mna ba. Sike sacinga mani bubhele bedlala kodwa ke ngoku icacile uba iqinile ngokulento yakhe. Funeka ke ngosikhawulelana nalento uba lento yenzeka nini. Afoni sendiphila nayo nendawo ebawula uba zingahambi ngoku. Qha foni abantu endiphila nabo banenkani. Ngacima ndinenkani, hayi ndanga abantu endiphila nabo nawo bayadithisana nami hayi asizoziyeka makuze umlungu kaloku asizohlala naye zihamba uthethile nazo. Ndithi ziyekeni zizawuhamba ngethuba bendiqonda mna ndifuna uziduba ndifuna zingene emanzini. Eleke zityeba ndizawusika nje kabini ndifake azityi mntu mos into engxaki. Foni eze lo mlungu ngelingeni lo belahleko le veki pheleyo yonke. Foni ufika wabeka ibhokisi apha kwathini. Yobe ndiyithanda le nto yolahleka kwala mlungu qonda kakuhle ndifuna afike ndifuna ahlale kodwa foni inkani yesongolo labantu. Azangena inyosi wavula wakhangela wazilandela akazifumani baziphi waba ngaqhumisa aziveli kuvela inyosi ezintathu qha andiyaba ziphi ezinye ezininzi. Ndakondekele into bendiyifuna. Ifoni ngahlobo into ngenyanzi bitshosha ngalo elalini kuba bendingumntu onomoya ngendithetha ndingawuvala umlomo foni. Into ngenyanzi itshotshile elalini ngehlobo elindenelisa nyhani kodwa kakhulu iluna laqonda tyhini yaqinqa intombazana nzayisezindaweni. Kukho udumo ngoba elihlatyelwa phambi kweli Nciniba ngoku into elandelayo yiNciniba ngungungungu naye kazujika. Kodwa ndithe xa ndizayithanda ndaqonda amakhe ndoyikroba into yobana ngabi senza laa nto besivene ngayo elalini. Ndithe ndawuthetha ngedinga ke efondini kwacaba andizincile ndiziphale zombini intonga zekhaya ngoba ngoku xa kusephuka eyenza usala ndibetha ngantoni. Ndabona mphathe uzenani ndiphathe nentonga enyanzi laa nto eyenzekile unyaphula izokwenzeka. Nyhani ithe yawusilela ndabona akawuhlala intonga enyanzi masihambe ezenani ndithethelela vuma Xa ndizimisele ukubopheleleni apha ndiyoziqinisekisa ntonga zenyani kube comfort ijimvene imfene yintoni. Uthi sitheni? Uhle kunjani? Nani foni? Uthi sitheni? Foni ngumntu uJambaza foni. Ukhona into imfene? Fonini noba ngathi ke lo mfo sitya ntoni kodwa sitya imfene asityi mntu kodwa ke kuba mandi udibana nabo bonke abantu yonke le nto ndiyithanda ndithi ngenye ixesha uthi umoya uqonda uba bakhona amahlande enyuka ukuphithizelisayo kodwa uqonda uba hayi elami iqula ndinalikhulula. Mninzi umntu othi kokholwayo kunongakholwayo kodwa ke yiyeke into yento ongakholwayo mna ayinamsebenzi. Bonke into ebalulekileyo qala elidinga la ngomvulo. Ibalulekile nto leyo mfundini kodwa ke ndisaphela into ngasekhaya ngoku. Kusasa udumo lihlatyelwe kuyaliwa kule mimako ingapha. Ziyabethwa mani intonga nangoku uba ndibethwe ndiyawisa ndizawuphakama. Into yaminye mna awusoze undoyisa undoyisa kwabo uxhomeke kum kuba ubundibethe iduma undoyisanga bona ndophisile. Kukumba ndivele ndiqoma mandizibeke ndingaqhubeki ndilo kodwa mna ndiyahlala ndikujonga uba izawuthini into yabo ndizawuphuma phi na yintoni le nto ndibhida kuyo. Ndide ndokubona kwam ndibetha ndiwuleqe njani. Efoni ndithi ndigqibeze nento ngenyanzi utshotshe entle ndiboma hayi imincili phezulu ngathi ukhuma mthile othi ndiyeza ndiyowuphatha nangoku. Ndisitsho nje leyapholiyeza ndiyowulungisa into ngenyanisi phofa ndiyangolungisa ndiyowuqiniseka nje into ngasekhaya zithathela nanto inyeni uba ndibethe ekuri ndibethe ekuri ndibethe imbama ndibethe imbama ungabe ndixoxa amatyana. Kanti fani andazanga zizawusebenza namhlanje kusasa. Nyhani manje uba ndinedinga lozofika ndiphatha andizangolungisa uba ndizowuthatha nje intonga ndikhombe ndinawugqiba ndihambe. Xa babebekhomba amadolo ukhudu neento bangenazo nendiqoba into endijongene nayo caba ndingangalungi apho kodwa ke zonke ezinye zilungile ndizifumene into bendizidinga ngoba ngoyingxaki namanzi apha kodwa ke ndizawuhamba ndiyowuxhoma ndibomba ndinawufumela. nangoku ufika kwamani nalo nexhala ntomba hayi into ngenyanisi izawenzela into efunekayo ngoku uye ubulala ehlathini. Ukuqala ngoku ndizawuqala ngento ngenyaniso ndizama ulungisa le nto bendiqonda uba phofa kho ndifuna ulungisa ngoba isebenzile ngoba bendisekhaya. Ndifuna uqiniseka ke ngokuba yonke into igqibelele. Ndizawuthumela apha ephepheni ndibomba kwenzeka njani xa sendibonile ngondeneliseka. Apho ngandifuna uqala ngento ngenyanisi kubekho amalungiselelo amancinci ndifuna ukwenza ndibe ndibona kodwa uba undonakele ndiwubone sekumva uba ndim lo uzimoshileyo ngeento ndizibekileyo ngoba zizo ezibuya umva. Idubulele ezantsi phaa kulaa mgama ongoku. Ngoku kuzawufuna ndilungise ke ngoku ndiyazi ngoba ndiyaphinda ndiyithumele. Ndingazibika zonke izinto ndizibikayo kodwa into yokuqala iqala kwezaa nto ndiyibeke kuzo ndiziguqule kweli cala zingabambeleliyo kuzo. Yintsimbi le nto imtyibiliza soze ufumane inyaniso ke ngoku iingxaki zam ziqala apho kwinto ngenyanisi uba ndifuna itshotshe njengoozenani kuzawufuneka yonke into yayo yenziwe ngenzonto. Hayi nangoku ezo zilungiselo bendiqoma ndifuna zenzeke zenzekile kube kanti zenza yonke into yayo ngenzondelelo kuyasa. Aphatha ke ngoku ngaphezulu ndiyithobile ndasuka ke ngoku uyithoba kwam ndayibhekisa ngapha ekunene. Emveni koba ekunene ke ngoku uzawubona uba ndizawuphinda ndithumele sibombe ibetha ndamphinde senze loo malungiselelo. Yazi ke ngoku ibetha phantsi ikhona intsimbi ndiyibeke ndizayithumela. Laa ntsimbi ndilinganiselele into intloko enqakwe ingaka yayo uba ndithumele laa nto kwalaa nqaku ndibetha phantsi. Ibekhona ke into endiphakameleyo xa ndabe ndiqomba intsimbi le ubuchopho busendaweni engaka kakade. Ikhona into endibhidayo kodwa ke ndiyayifumana kancinci ndizake ndithumele entsimbini sive uba kwenzeka njani. Kuzo zonke izinto ezenzekayo ndifuna into ngenyanisi uyisebenzisa phantsi kwezinto ondizayisebenzisa ngazo pha emmangweni ndingathethi ngento engekhoyo. Khona into endifuna uyenza
ndifuna ubona uba kweza ndonga ndidla ngoziphatha behlathini izawunza njani. Ndiyazi ke ngoba ndiyibonile kwalapha ndingekayiboni kusasa, ukwenzela uba kusasa ke ngoku ndiyazi uba andibe ndibuza nto, ndiyazi uba ndiyabeka ndiyakhomba kuyalala. Hayi ke ngoku nayo intoni umva ndedwa kodwa kungabi nani nazo ndizibeke ngeli cala sibambene nangayo kodwa kandiqukumbele. Ngoku ebesithuthisana ngako nento ngenyaniso ndizawuthi sikugqibile usele uba kubhekwe ehlathini qha. Enzeni ndiyifuna entsimbini kwezi ndonga ndidla ngozingela ngazo ndenze laa nto yenzeke ehlathini. Avweni xa uthetha ngotshotshe endla manje uthetha ngoZenande. Hayi intombi endala akho nto ndinawuyenza khona into efuna uphathwa. Uthetha ndithi kuZenande akho nto ndiyifunayo ngena. Ndiyifumene into yakhe. Akho nto ndiza kubonisa ngoku ihlobo ezicibene ngalo ngeli hlobo ndinqwenela ngalo. Khona nje ndibe ndicinga uba ndingayitshintsha. Akho nto efuna uphathwa kuZenande. Kuyile nto ndiyifunayo ngolu hlobo ndiyifuna ngalo. Usuka apho yonke enye into uba kwenzekile kum andinanto ndiyifunayo kuZenande. Avweni xa ndiyicinga sendibe nemincini into kaZenande ndiqonde kakuhle uba ugqityiwe kodwa ke ikhona ingxaki kwakuwe. Ikhona into endiqonda uba mna mhlawumbi mandithi ke yingxaki kum okanye indlela endidalwe ngayo. Mna andikwazi uba bukhali nyhani xa kungekho nto ingathi nobunzima okanye namagingxigingxi. Yiyo le nto ufumanisa ke ngokuba uZenande sendiyazi ngoZenande noba inyamakazi iphi uba ndikhombile uzayohlala. Ngoku akho nto inzima ke ngoku endiyaziyo uba sendisiya ndiyazi umzekelo ndithi ndivuka nje ndizazi uba ndizawusebenzisa uZenande umzekelo ekuseni bendiyazi uba akho nto izawusinda. Noba ngawa noba ngathini ngoku kweli xesha likhoyo akho nto iza kwenzeka. Ewe ke ngawa mhlawumbi okanye ibe yindlela omhlaba utshintshe loo nto itshintshayo kodwa uba akho nto yenzekileyo uZenande uyayazi uzawukhomba izawuhamba iyohlala akho nto ithethisayo. Ngoku ndiye ndifumanise uba ke mna ke ndiba namadolo anzima xa into uvele uqonda uba so uyazi uba iza kwenzeka seyilula iyaphindaphindana ke ngoku. Mhlawumbi wena ungangaboni iphindaphindana uqonde ke usafuna uZenande aqhube kodwa mna mntu kudala eyenza hayi le nto iyandityhafisa ngokuba andithi andifuna ihambe kakuhle kodwa nohamba kakuhle gqithi funeka kahle nje mani andiyazi ndingayibeka njani. Angabikho amazi nendlela yoyicacisa kodwa ke umfanekiso wona ngakwenzela ukhe kwakho umfo othi mandikhule iqhuba. Ukhe wathi omnye umfo endithetha naye ndithanda uncokola naye kakhulu ngezinto ezidibene nokuzingela nantoni hle nje ufumanisa uba sithetha ngentonga sithetha ngokuzingela sithetha ngothinthini bafowunini uba uyithe ufumanisa liyahamba ixesha sithetha into enye oko asithethi nganto idibene namankazana nantoni thina sifuna le nto siyithetha uba siyayiphila le nto. Efowunini yithengise mani ntonga inyani sithi mna ndikwazi ukhulela qulo entweni eyam uba into ingenile ekhaya izawuphuma ngemithetho yam funeka ibe kanti gqiba ixesha elithi ilapha ekhaya ufumanisa uba iphuma ekhaya iphuma isenza uyabo ayiphumi kusithiwa hayi iyaphuma kodwa ewe uyincamile uyenzile uyithengele inwele uyitheni. Laa nto ngenyaniso ndisuke nayo intsha ndayenza yabethi ebhadi akhange iphinde ke ngoku ibe kanti yamane ibethe elalini yamane ibetha akhange iphinde ilunge ngolu hlobo. Yona ndithi xa kukho ubunzima ufumanisa uba ke ngoku umoya wam uyenyuka yeyona nto nangoku ndithe ekuzingeleni makuqale yona izowusilela. Uyabona ke ngoku esiza uZenande ke ngoku ndiza ndiyazi uba kunyanzelekile kulapho ufumanisa uba ke ngoku mna umoya wam ulapha andifuni nofika ndibethwe ephondweni uba le nto mayenzeke ngoku qha noba kwenzeke njani noba phi yeyiphi inyamakazi kodwa ndizayilandela inyama siyifumane nangoku siqabela imimango inoma mithathu sowufika sifune siwele iintlambo sifune ezaa mpala zithi xa siqala uvela ziphethe uZenande ziyanqumla. Ndiqonde kakuhle uba ento ziyayiqonda ngoku ingathi ziyabethela uba ukufa kufikile ngoku akuzube kuhlekwa nazo. Ndabe ndiqonda nam andisenalo ngoku ithuba. Yiloo nto ke ndithi ngaske mani xa uzingela andikuthandi ncam nokuzingela into endiyaziyo uba izawuba lula iza kwenzeka kodwa ke le nto ke yandisokolisa esikolweni kakhulu. Bona mna noba kuthiwa kusentweni nina okoko ndaba ngumntu ndandidikwa ufumanisa uba ndihleli esikolweni ndiyakhula ndiyadika ubekhe yaphindaphindana into mna ndibona uba into enye lena siyenzayo akho nto ingathi ubone siyazama yenzeki andibi namdla wayo noba sekutheni ubekhe yangathi into ilula gqithi izandina ke ngole nto akuzuba kudala ndivele ndipholelwe yile nto. Kanti binto ufumanisa uba eleke ndiyizama yenzeki nayo ingathi ithi mna ndinawuyenza ingqondo yam ivele iye kulaa ndawo uba le nto funeka iyibonile uba iza kwenzeka njani nanjani na. Yile nto ke ngondiqomba into ngenyaniso inyusa umoya wam uba ndiba kule ndawo ndifuna uba kuyo. Ngaske ke ngohle nje andiyazi andikuthandi naxa kukho ingxaki kodwa andidibani nohlala nje ufumanisa uba kuhleli awunangxaki uyisombululayo awunanto uyisombululayo. Omnye umntu uzawuthi omnye umntu ukuzisokolisa ngoba ufuna uphatha uZenande uyaba yonke into iyenzeka. Hayi ndifuna intshisakalo le ndibana ke nyhani xa ndiyiqukumbela ke loo nto leyo ndidalwe ngolo hlobo ndinjalo ke. Ewe xa ziqala ufika ingxaki nami ingqondo yam ikhe iphithizele komzuzu kodwa ukhe yazinza usengxakini thuthu usengxakini hayi uzawusuka futhi phambi kwam msinyane gqithi ndizawuthi ndiyibone. Noba ungathiwa undibethe entweni noba ungathiwa kuthiwa hayi uyandehlula undibetha kubethwa intonga ndizawuhlala phantsi ndikujonge uba
ndidlama udlala laa nto engqondweni yam uba ndiyiphose ndawuni le nto kupapho ndiyiphosa khona. Ukhe ndayifumana ndikhetha noba kusebusuku noba kusekunini na ndiyakunyola fowuni masiye. Ndakubona nje apha kum engqondweni ndimane ndiyidlala le nto apha engqondweni uba kwenzeke njani ndayifumana. Nangoku uyafumanisa uba abantu abakhe baphila nam nabaphila nam bayayibona uba ixesha elininzi xa ndinayo into endiqomba hayi kuxengile iyandibhida ndizawubuya umva ndizawusuka ebantwini fumanisa uba ndifuna uhlala nabantu andifuna uthini andifuna uncokola andifuna uthini ngoba ingqondo yam ayinayo enye into eyicingayo ndifuna uhlala nani andifuna uthini ndifuna uhlala ndedwa. Ndagqiba okokuhlala ndedwa ndifukame laa nto ndide ndiphuma kwelaa gumbi endiqomba ke ndiyifumene ndayibona nje noba ndiyibone ebusuku ndivusa abantu ndiyayithetha uba funi nantsi into ezakwenzeka ngolu hlobo imincili ke ngoseyilapha phezulu andisafuni nova ndifuna yenzeke babe kuthiwa nyani nanini andiyazi uba ndingayibalisa njani kaninzi fumanisa uba apho ndiyibone khona ndiyitsibela nyhani ndiyenze yenzeke ubone ke ngokuba ngase kuze elandelayo kodwa nayo xa isiza ndiyifuni kodwa kubekhe yafika yangathi ithi ayizukwenzeka hayi funa ayikhona. Ewe fowuni intshisakalo ndiyifumene kwintonga iNyanzi ngoba ke ihlulekile ukulalisa nantsi imazempala ijonge yase yabetha emahlahleni endaweni bethelwe ndawo ndiyithuma kuyo kodwa kunani. Intshisakalo bendinayo ke ngonje basizilandeli sezindulu kanti phethe uZenanda emva kwakhe andicingi uZenanda andinayo nento uthandabuza kodwa ndiqondile ubekhe zama okanye zasinika ithuba izawuxoya emqolo kutyiwe inyama. Nangoku ke kwenzekile kodwa ke lidinga lawo levekizayo masidibane umvulo kule vekizayo mani. Ikhona into eza kwenzeka edibene noZenanda phakathi.